Tobat abang tobat. Pakai silet penjuk euy. Mau becok ya? Yeay. Toek. Rasa senang orang kejaga. Oi. Dua demekan macam sampeyan. Oh hiburan berperhitungan. Lupai silakan berdiseimbang. Abang siapa yang namanya abang? Kenalan, mau kenalan nggak? Nggak. Kenalan dong. Kenalan dong. Siapa namanya? Anton. Tony. Siapa? Maulana. Iya. Abang Maulana. Keboy. Dulu kakak kula demen sampeyan. Demen kula sampai blek-blekan. Yen ora curiga saja sedina. Katakan baik kaya nikmatan. Tobat. Keboy. Yang benar kakak arah kemerman. Celaku pendamping sampeyan. Omong bicara memilah mama. Lamaran sampeyan pasti diterima. Tobat. Yeay. Yuk. Urip selagi ketimbang lintang. Gemerlap cahaya sinar terang. Dasar nasi sur lagi kabarang. Oi. Di deman ini juragan Modalin deh, itu modalin euy. Tobat.